Раҫҫейре самбо кунне уявлаҫҫӗ. Республикӑра ҫак спорт тӗсне кӑмӑллакансем ӑмӑртӑва пухӑнса вӑй виҫрӗҫ. Унта 12-14 ҫулхи ӳсӗмри 150 ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Готовится Крылов Артур. Готовится Игнатьев Никита, Павлов Михаил. Ҫамрӑксем пӗрремӗш ҫеккунтранах вӑйӑ лапамне тухсан мала тухассишӗн тӑрӑшни сисӗнет. Кашни хусканӑва ӑнланса тата питӗ хӑвӑрт пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӑсталӑха куллен туптани тӳрех курӑнать. Артем Кузьмин кунта ахальтен килмен. Эп самбопа икӗ ҫул заниматься тӑвап. Самбопа заниматься мана атте сӗнчӗ. Хӑвӑрт тоже юратап самбо. Манӑн атте тоже кӗрешнӗ. Эп паян кунта килтӗм ҫӗнтерме кӑна. Кӑмӑл-туйӑма ҫирӗплетнисӗр пуҫне ҫак спорт тӗсӗ каччӑсемпе хӗрсене пурнӑҫ тӗшшине тупма та пулӑшать. Самбопа заниматься ма питӗ килӗшет. Самбо дисциплинӑна хӑнӑхтарать. Чӑваш Енре самбо спорт тӗсӗ енӗпе чылай паллӑ спорт мастерӗ пур. Халӗ вӗсем хӑйсем те ҫитӗнекен ӑрӑва хӑйсен пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе паллаштарас туртӑмпа тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Вӑрмарти вӑтам шкулта вӑй хуракан Лев Уливанов. Паян Всероссийский день самбо пулнӑ майӗпе эпир Урмар командине тоже илсе килтӗмӗр кунта участвовать тума. Эпир ку возраст ачисемпе пӗр пилӗк-ултӑ ҫул ӗҫлетпӗр ӗнтӗ Урмарта. Хатӗрлес те пӗр, разрядсем выполнять тӑвас те пӗр. Армине кайсан та вӑл пулӑшать. Темиҫе раз та арминчен килекен ачасем калаҫ, спасибо сире, Лев Кузьмич, теҫҫӗ, там питӗ пулӑшрӗ, арминче служить тума теҫ. Ҫавӑнпа эпир самбопа заниматься туни питӗ пулӑшать пуль теп ачасене. Чӑваш Енре самбо спорт тӗсӗпе туслашакансен йышӗ ҫулсерен нумайланса пырать. Хальхи вӑхӑт тӗлне вӗсен ретӗнче 4000 ытла ҫын. Республикӑри спорт министрӗ Василий Петров малашне те ҫак спорт тӗсне аталантарассипе курӑмлӑ ӗҫлеме шантарчӗ, пурне те уяв ячӗпе саламларӗ.